Baik, kita masuk ke fiil yang dibacakan hanya 3 fiil saja, fiil madi, mudhari, dan amr. Fa'ala yaf'alu, if'al, melakukan. Fataha yaftahu, iftah, memberi, membuka, memberi kemenangan. Ba'atha yab'athu, ib'as, membangkitkan. Ja'ala yaj'alu, ij'al, menjadikan. Jama'a yajma'u, ijma' mengumpulkan. Zahaba yadhhabu, idhhab, pergi. Rafa'a yarfa'u, irfa' mengangkat. Sahara yasharu, ishar, menyihir. Salaha yaslahu, islah, berbuat baik. La'ana yal'anu, il'an, melaknat. Nafa'a yanfa'u, infa' memberi manfaat. Nasara yansuru, unsur, menolong. Balagha yablugu, ublug, mencapai. Taraka yatruku, utruk, meninggalkan. Hasyara yahsyuru, uhsyur, mengumpulkan. Hakama yahkumu, uhkum, menghukum, mengatur. Kharaja yakhruju, ukhruj, keluar. Khalada yakhludu, ukhlud, kekal. Khalaqa yakhluqu, ukhluk, menciptakan. Dakhala yadkhulu, udkhul, memasuki. Dzakara yadhkuru, udhkur, mengingat. Razaqa yarzuku, urzuk, memberi rezeki. Sajada yasjudu, usjud, bersujud. Sya'ara yash'uru, ush'ur, merasa, sadar. Syakara yashkuru, ushkur, bersyukur. Sadaqa yasduku, usduk, benar, berkata jujur. Abada ya'budu, u'bud, beribadah, menyembah. Fasaqa yafsuku, ufsuk, menyimpang. Qatala yaqtulu, uqtul, membunuh. Qa'ada yaq'udu, uq'ud, duduk. Kataba yaktubu, uktub, menulis. Kafara yakfuru, ukfur, mengingkari. Makara yamkuru, umkur, menipu, makar. Nazara yanzuru, unzur, melihat, memperlihatkan. Daraba yadribu, idrib, memukul. Hamala yahmilu, ihmil, membawa. Sabara yasbiru, isbir, bersabar. Zalama yazlimu, izlim, zalim, curang. Arafa ya'rifu, i'rif, mengenal, mengetahui. Aqala ya'kilu, i'kil, mengerti. Ghafara yaghfiru, ighfir, mengampuni. Qadara yaqdiru, iqdir, berkuasa. Kadzaba yakdzibu, ikdzib, berdusta. Kasaba yaksibu, iksib, mendapatkan, kerja. Malaka yamliku, imlik, memiliki. Sami'a yasma'u, isma', mendengar. Hazina yahzanu, ihzan, bersedih. Hasiba yahsabu, ihsab, menghitung. Hafiza yahfazu, ihfaz, memelihara. Khasira yahsaru, ikhsar, merugi. Rahima yarhamu, irham, mengasihi, menyayangi. Syahida yashhadu, ishhad, menyaksikan, bersaksi. Alima ya'lamu, i'lam, mengetahui. Amila ya'malu, i'mal, mengamalkan. Kariha yakrahu, ikrah, membenci. Basura yabsuru, ubsur, melihat. Hayya yahya, ihya, hidup. Radda yaruddu, urdud, menjawab, mengembalikan. Sadda yasuddu, usdud, menghalangi jalan. Darra yadurru, udrur, menyakiti. Dalla yadillu, idlil, sesat. Zonna yazunnu, uznun, mengira. Adda yauddu, u'dud, menghitung. Gharra yagirru, igrir, menipu. Madda yamuddu, umdud, membentangkan. Massa yamassu, imsas, meraba, mengusap. Wadda yawaddu, iudad, mencintai. Wadhara yadharu, dhar, meretas, meninggalkan. Wada'a yada'u, da', meletakkan. Waqa'a yaqa'u, qa', mengenai, menimpa. Wahaba yahabu, hab, memberi. Wajada yajidu, jid, menemukan. Waritha yarithu, ris, mewariskan. Wazara yaziru, zir, memikul. Wasafa yasifu, sif, menerangkan. Wa'ada ya'idu, id, berjanji. Waqaya ki, melihara. Wasi'a yausa'u, isa, kaya, luas, muat. Taba yatubu, tub, bertobat, mengampuni. Dhaqa yadhuku, dhuk, menciptakan, merasakan. Faza yafuzu, fus, beruntung. Qala yakulu, kul, berkata. Qama yakumu, kum, berdiri. Kana yakunu, kun, menjadi. Mata yamutu, mut, mati, maut. Khafa yakhafu, khif, takut. Kada yakadu, kid, hampir dekat. Kada yakidu, kid, menipu, tipu daya. Zada yazidu, zid, bertambah-tambah. Tala yatslu, utslu, membaca, membawahi. Da'a yada'u, udu'u, menyeru, mengajak. Afa ya'fu, u'fu, memaafkan. Baga yabagi, ibagi, mencari. Jara yajri, ijri, lari, berlari. Jaza yajzi, ijzi, membalas.
Qada yaqdi iqdi memutuskan menghabiskan. Kafa yakfi ikfi mencukupkan cukup. Hada yahdi ihdi memandu. Khasyiya yakhsha ikhsha takut. Radiya yarda irda ridho rela. Nasiya yansa insa lupa. Sa'ala yas'alu sal bertanya. Qara'a yaqra'u iqra' membaca. Akhadha ya'khudhu khuz mengambil. Akala ya'kulu kul makan. Amara ya'muru mur menyuruh merintahkan. Amina ya'manu i'man aman damai. Aba ya'ba i'bah menolak. Ra'a yara ra' melihat. Ata ya'ti i'ti datang. Sya'a yasha'u sya' menghendaki. Sa'a yasu'u su' menjadi jelek, jahat, buruk. Ja'a yaji'u ji' datang. Badala yubaddilu baddil menukar mengganti. Basyara yubasyiru basyir mereka bergembira. Bayyana yubayyinu bayyin menerangkan. Zayyana yuzayyinu zayyin menghiasi. Sabbaha yusabbihu sabbih bertasbih menyucikan. Sakhara yusakhiru sakhir merundukkan. Saddaqa yusaddiku saddiq membenarkan. Azaba yu'adzibu azib menyiksa. Allama yu'allimu allim mengajar. Qaddama yuqaddimu qaddim mengajukan. Kadzaba yukadzibu kadzib mendustakan. Nabba'a yunabbi'u nabbi memerintahkan. Nazzala yunazzilu nazzil menurunkan. Najja yunajji najji menyelamatkan bebaskan. Walla yuwalli walli mengangkat wali menugaskan. Jahada yujahidu jahid berjihad. Qatala yuqatilu qatil berperang membunuh. Nada yunadi nadi menyeru memanggil. Nafaqa yunafiku nafik berpura-pura munafik. Hajara yuhajiru hajir berhijrah. Absara yubsiru absir melihat. Ahsana yuhsinu ahsin membaikkan. Akhraja yukhriju akhrij mengeluarkan. Adkhala yudakhilu adkhil memasukkan. Arja'a yurji'u arji' mengembalikan. Arsala yursilu arsil mengirimkan. Asrafa yusrifu asrif melampaui batas. Aslama yuslimu aslim memasuki menyerahkan. Asyraka yusyriku asyrik menyekutukan. Asbaha yusbihu asbih menjadi masuk waktu subuh. Aslaha yuslihu aslih memperbaiki. A'rada yu'ridu a'rid memalingkan kembali. Agraqa yugriku agrik menenggelamkan. Afsada yufsidu afsid merusak. Aflaha yuflihu aflih membahagiakan. Ambata yumbitu ambit menumbuhkan. Anzara yunziru anzir mengingatkan. Anzala yunzilu anzil menurunkan. Ansya'a yunsyi'u ansyi' merawat membebaskan mengembangkan. An'ama yun'imu an'im menganugerahkan nikmat. Anfaqa yunfiku anfik menghabiskan. Angkara yungkiru angkir mengingkari. Ahlaka yuhliku ahlik membinasakan. Atamma yutimmu atmim menyempurnakan. Ahabba yuhibbu ahbib mencintai. Ahalla yuhillu ahlil menghalalkan. Asarra yusirru asrir membahagiakan. Adalla yudillu adlil menyesatkan. A'adda yu'iddu a'did menyiapkan. Adzaqa yudhiku adik merasakannya. Arada yuridu arid menghendaki menginginkan. Asaba yusibu asib menimpa. Ata'a yuti'u ati' menaati. Aqama yuqimu akim mendirikan. Amata yumitu amit mematikan. Ahya yuhyi ahyi menghidupkan. Akhfa yukhfi akhfi menyembunyikan. Ara yuri ari memperlihatkan. Agna yugni agni memperkaya. Alqa yulki alki melemparkan. Anja yunji anji menyelamatkan. Auha yuhi auhi mewahyukan. Aufa yufi aufi menunaikan menepati. Amana yu'minu amin beriman. Ata yu'ti ati mendatangkan. Ada yu'di adi menyakiti. Tafakkara yatafakkaru tafakkar bertafakkur. Tadzakkara yatadzakkaru tadzakkar berzikir. Tawakkala yatawakkalu tawakkal bertawakal. Tabayyana yatabayyanu tabayyan menjadi jelas. Tarabbasa yatarabbasu tarabbas menunggu. Tawalla yatawalla tawalla berpaling. Tawaffa yatawaffa tawaffa wafat mewafatkan. Tabaraka yatabaraku tabarak terberkahi. Tasa'ala yatasa'alu tasa'al saling bertanya.
Ikhtalafa, yakhtalifu, ikhtalif, berselisih, berbeda pendapat. Ittaba'a, yattabi'u, ittabi', mengikuti. Ittakhadha, yattakhidhu, ittakhidh, mengambil, menjadikan. Ittaqa, yattaqi, ittaqi, menjaga. Iftara, yaftari, iftari, mengada-ngada, membuat. Ihtada, yahtadi, ihtadi, mendapat petunjuk hidayah. Ibtaga, yabtagi, ibtagi, mencari. Inqalaba, yanqalibu, inqalib, terbalik, kembali. Intaha, yantahi, intahi, selesai. Iswadda, yaswaddu, iswaddah, menjadi hitam. Ibyadda, yabyaddu, ibyadda, menjadi putih. Istajala, yastajilu, istajil, tergesa-gesa, cepat. Istaghfara, yastaghfiru, istaghfir, mohon ampun. Istakbara, yastakbiru, istakbir, berlaku sombong. Istahza'a, yastahzi'u, istahzi, melecehkan. Istajaba, yastajibu, istajib, mengabulkan. Istata'a, yastati'u, istati', mampu. Istaqama, yastaqimu, istaqim, istiqomah.